travivaĵoj kaj la titolo de la libro estas ie pri io. Kaj ili diras tute nekomprenebla, sed kial ne? Mi vojaĝis ie kaj vidis ion, kaj tio estas en la libro. Kaj mi priskribis ene miajn problemojn, ĉar mi estas el Jugoslavio, kiam mi komencis lerni Esperanton, poste apartenas nur al Serbio. Kaj tiuj estas la kopioj de miaj vizoj, ĉar mi ĉiam devas havi vizojn. Kaj mi priskribas, ke tiun monon kaj tiun torturon, starante dum tuta nokto en neĝo antaŭ ambasadejo, mi devis akiri vizon, alimaniere mi ne povis foriri. Kaj vi vidas la globon, jes, la terglobon, kaj miaj kvar reĝlando kaj aliaj federacioj kaj konfederacioj kaj la nuna respubliko, tiel kiel vento mueleo, ĉu ne, ĵetas min tra la mondo, sed multaj ne komprenas tiun kovrilpaĝon, sed por mi estas tre interesa. No, tio signifas, ke mi priskribas kelkajn aferojn, sed ankaŭ mi ne povis ne mencii iom pri mia familio, ĉar estis tre interesa afero, ke mia avo foriris kiel aŭstro-hungara soldato kaj estis militkaptito dum unua mondmilito en Siberio kaj revenis post dek jaroj, kiam finiĝis la milito, sed intertempe la avino ricevis informon, ke la edzo mortis. Fiere falis sur la batalkampo, estis tiel skribita. Kaj ŝi kun du infanoj edziniĝis kaj post dek jaroj la edzo revenis, kaj poste li ne sciis kion fari, ĉar ŝi jam havas alian edzon. Kaj la pastro diris laŭ katolika regulo ne eblas, ke havu du edzojn, kaj ŝi devas decidi kion fari. Kaj poste ŝi diris, ŝi ankaŭ ne scias kion fari, sed tamen li jam malkutimiĝis al tiu malnova edzo kaj havas tiun alian. Sed ne gravas, kaj tio estis la afero, kaj ankaŭ mi priskribas ekzemple mian avinon, kiu estis vidvino kun 26 jaroj kun 4 infanoj, kaj falis Aŭstro-Hungario, kaj li falis en batalkampo ankaŭ, sed pri infanoj neniu zorgis, ĉar Aŭstro-Hungario perdis la militon, fariĝis nova Jugoslavio, estis farita, kaj neniu deziris koni tiujn vidvinojn, kies edzoj pereis kaj 4 infanoj sen pano. Estas granda afero, kaj ŝi nur 26 jara. Sed bone, mi ankaŭ priskribas interesajn aferojn laŭ mi, kaj vi devas legi la libron, ĉar mi nur deziras unu tre etan aferon diri. Mi estas en Burundo, en Afriko, kaj kiam mi iras al iu lando, mi portas donacojn, sed mi ne povas ĉion ĉiam scii pri tiu lando, kien mi iras. Nun jam estas ebleco, vi malfermas Vikipedion kaj legas kaj scias, sed frue tio ne eblis. Mi havis aŭ iun leksikonon aŭ el iu ĵurnalo mi prenis iun informon, sed ne ĉiam. No, ve, estas la afero. Kiam mi vojaĝis ie ajn, mi ŝatas kunporti iujn donacetojn. Mi estis informita, ke dum la kurso mi havos ankaŭ junulinojn. Do mi trovis belajn de gumo faritajn tenilojn por la hararo kaj aĉetis dekon da ĉiuj, ĉar ili vere estis belaj kun floretoj, brilantaj ŝtonetoj, perletoj. Mi ĝoje pakis ilin, jam vidante la nigran hararon kun tiu multkolora dekoraĵo. Kiam mi dum unua studhoro venis la studentinoj, mi terurigite konstatis, ke al ili ne kreskas haroj. Aŭ pli bone dirite, ili havas harojn nur 2-3 centimetrojn longaj. Ho ve, miaj belaj donacoj neniam estos en iliaj hararoj. Tamen mi tion montris kaj lasis ilin diveni, kion fari per tio. Ili tuj metis sur la piedoj ĉe maleoloj kaj aliaj sur la brakoj.
contente rigardante la donazio. Ec uno ne havis ideon meti en haroi. Sed tio estis por tiu cevala vosto, ne? Estas por tio. Mi diris al ili, che tion miai virinoi portas sur la hararoi, tiam ordigas frisagio kiel cevala vosto. Ili tutte ne povis imagi tion longai verain haroi. Do same kiel en Cinio, mi de nove ne cion sis pri la lando kien mi devis vojaĝi. Mi pri donacoj mi povas ĉiam erari, ekzemple al Irano neniam donacu kravit, iranano ne donacu kravaton, ĉar ili ne portas kravaton, eĉ en ministerio, eĉ kiam vi rigardas, vi tion bone rigardos. De parlamento kiam vi havas bildon, ĉiuj estas sen kravato, kaj la fina butono ne estas butonita. Estas tiel. Ankaŭ ne portu alkoholaĵon. En Eŭropo estas kutimo, se ni iras al vizitado, mi ne povas iri sen botelo da bona vino, ĉu ne? Al turkoj ne portu lardon, ŝinkon, kolbason, ĉar ili ne manĝas porkaĵojn. Nia proverbo diras: kiom da domoj, tiom da moroj. Kaj tio estas kelkaj tiuj specialaĵoj el la mondo, kion mi priskribis, sed ankaŭ mi trovis libron de mia sam urbano, kiu estis kuracisto sur ŝipo Karpatia, kiem Titanic pereis, kaj li estis tiu, kiu la unua estis solvi savi la viktimojn, la homojn, kiuj tie estis, kaj li tiom kiel diri ne fiere parolas pri tio. Estas interesa, kaj mi tradukis parton de lia libro kaj enmetis. No, vi havas en libroservo, kaj la alia libro ne estas mia, sed ni kune kvin ni tradukis En la ombro de Alberto Einsteino. Tremas pri la edzino de Einsteino, kiu estis Mileva Maric, serbino, el tiu norda parto de nuna Serbio, kaj ŝi estis perfekta matematikistino, kaj ĉiujn matematikajn solvojn ŝi faris ne pli. Kaj pri tio temas en la libro. Yes, yes, yes. Kaj ankaŭ vi havas en libroservo tion. Bone, dankon.